Tsopano zomwe zachitika ku boma ndi zonena kuti akweza masalale ponenapo akutero eti yayi kuti sunthati masalale lija kuti mwina mwake anthu life ikhale ngati kuti betere ndipo kumayambatu leroli pa 1 Juni 2026 akunena kuti onse amene ali mabwana akwezeretu ndithu masalale kwa anthu ogwira ntchito koma tifotokozeno kunena kuti kuchoka ku nduna oyang'anira za ntchito kuno ku Malawi asekretary akunduna umenewo Anwazi Nthalamba atulutsatu ndithudi chikalata choti press release chomweno chatuluka pa 29 May 2026 ndipotu akukamba zonena kuti anthutu ogwira ntchito zosiyanasiyana ndi zonena kuti salary yawo ikuyenera ikwezedwe ndipotu izi zikuyenda motere. Anthu amene amagwira ntchito ku ma township, municipalities komanso malo ena ndi ena amenewotu ndipo amalandira ndalama zomakwana 133,200 kwacha pa mwezi wina uliwonse. Panotu azilandira ndalama yokwana 157,500 Malawi kwacha. Ayitu akutero apoeti kubwera ndi kuti anthu ogwira ntchito mu malo ogwira ntchito ena ndi ena omwe ndi ocheperapo choncho muzochitika zawo oti mwina turnover yawo chaka chija chikamatha ndalama zawo sizimadutsa 50 million ngati apanga ndalama pa malo ogwira ntchito pamenepo. Amenewotu ndi zonena kuti adzilandira tsopano ndalama yomakwana 131,000 pa mwezi ndipotu amene amagwira ntchito kuma medium enterprise amenewotu adzilandira ndi mashopu osiyanasiyana adzilandiranso ndalama yomakwana ndekuti 157,500 pa mwezi. Kubwera anthu ogwira ntchito ndekuti mu manufacturing sector tukamba zama ndekuti mu industry mu ya kuma factory ndipotu mafactory amenewa maloti capital yawo yonse tingonena choncho turnover yawo yonse pa chaka paja amapanga ndalama zokwana 250 million akuti amenewo adzilandira ndalama yokwana 200,000 kwacha pa mwezi pokamba pwawo teweti minimum kuti imeneyo isamachepere pamenepopo iyayi. Ndekuti ma truck driver amene amamenya ndekuti international ndipo amayendetsa ma 30 tons amayenda ndithu kutuluka mdziko muno pita kunja amene azilandira ndalama zokwana 410,373 kwacha pa mwezi wina uliwonse. Ndipotu ma driver amukategori yomweyo iwo ndipo ali mu dziko muno amene asamatuluka kunja adzilandira ndekuti ndalama zokwana 293,125 kwacha. Pamene ndekuti amene akuyendetsa matraki omweno ndi osadutsa 30 ton ali m'munsi mwa 30 tons amenewotu adzilandira ndalama yokwana 174,875 kwacha pa mwezi wina uliwonse. Ayi akutitu akweza masalale omotero ndipotu kuchoka ku nduna oyang'anira za ntchito umenewu akuti afuna kukumbutsa anthu onse amene ndi mabwana kunena kuti nkhani zokweza ntchito izi ndi malamulo kukwezekani masalale awa ndi malamulo sizoti angolota iyayi ndi awa kuyenera tani atsatire chifukwa izi zimagweratu pansi pa section 55 ya Employment Act ndipo sipangakhale wina wake onyala izi anthu akwezeredwe masalale ndithudi. Ma truck driver akwezeredwe masalale, anthu ogwira mashopu akwezeredwe masalale, kaya ndekuti amagwira ntchito kaya ndi m'maika kaya ndi ku municipality kaya ndi ma township akwezeredwe masalale awo pasapezeke zonena kuti anthu ogwira ntchito ndekuti akukhazikitsa ngati akapolo ena ake ndikubalandira ndalama tonyenyeka. Magayizi izi zimayenera zikondweretse anthu amene amagwira ntchito koma I doubt ngati zingakondweretse. Ndikukayika ngati zingakondweretse, let's be honest. Ndalama zomwe zikutchedwa papa ndi mmene moyo ulili siugwirabe. Mukamakamba zonena kuti yayi amene amagwira ntchito ku factory ndi azilandira 200,000 even ndi 200,000 magaya chomwe imangothera ndikuti mwina ndi chakudya basi mwina agule kuti dzovala
agule sopo, agule mafuta, ma basic needs basi kungopanga maintain moyo ndere alipire rent. Koma kunena kuti akhaleko ndi kandalama kosungira pamenepopo kuti mwina make akamange kapena kaya ndi kagule malo kapena chaka chinacho amange nyumba kapena ayi ndithu zosatheka sizingatheke chifukwa cha moyo umene ulili moyo ndakhale ali ndi anaso pamenepo uwona mwana winayo school fees yake ndekuti ndi chani ndekuti ndi 50,000 mwana winayonso 50,000 awiri 100,000 apita amwene kuti alengane ayi nomwe siyogwira lompang'ono pomwe kuona kuti oda anthu akuyesesa ndithu kugwira ntchito koma masalale wangakhala kuti akweza so sadi ndi moyo umene ulili pano sizingathe ndithu kupindula china chilichonse kapena kuti no anthu wanga maone kuti apapa ndezi kutiyendera kapena mwina rwenawo amene akumalandira mwina ma 400,000 oro mwinatu amenewo koma kukamba zonena kuti anthu ochuluka omwe ndi ochuluka ogwira ntchito ngati mafactory ndi muti anthu amenewo ndalama zomwe azilandira ndo zochepa majority of the people ndi amene azikagwira ntchito zimenezonso zikuoneka ngati zochepachepazo zimene azilandira masalari ake onyenyekawo koma ndikukamba kale ndonyenyeka adzilandirabe onyenyeka ndipo miyoyo yawo singasinthe kunena kuti no anthu angasangalale apa oro ma comments anthu akuti yayi iyi sizoti anthu pakubwera ndekuti kupumula kuna kulikonse kapena chisangalalo china chilichonse palibepo chisangalalo china chilichonse apa life ibe nchimozimozi basi plasiso mabwana enawonso akuleso mtima this is and I think amene mmagwira ntchito malo ngati amenewa ndiye mundimvesesa ena anunso ogwira ntchito mbomaso kumene mumvesesa zomwe ndi kutanthauza faja mmapanga experiences izi guys life is very very expensive now kandalama kajetu umaluka kagwira m'manjamo mene imaulukira ndalama m'manja mumu umachita udabwaso kuti kudino muti niyo sinali kuti ndi 500,000 kumene ndamutani 500,000 koma nkuona mavuto si ubalance abe okay 500,000 yoyithe m'manja mwako ndikuyamba za 500 ndeuka mukakati kakambe za 200 bana 500,000 yoyithe m'manja mwako iulukemo m'manja mwako koma uziona zonena kuti no ndapangecho edit kena nkuona kuti I think izizi ndathana nazo kwa miyezi 6 sindifunikiranso ndigule izizi yayi koma mwezi wamawa ukuyenera zaguleso zinthu ngati zomwezo mwezi winawonso zinthu ngati zomwezo koma ndalama ija yaulukamo m'manjamo ndiye nkumazifunsa kuti kodi ndalama ija yagwira ntchito yotani ayi ndithu ndalama osagwirapo zolongosoka sungapange invest zovuta kwambiri guys let's work extra hard amene tingakwanise I want to say this tikapeza kandalama kaja tikalandira masalaro ngati tingakwanise kupeza malo ena akuti tizitha kumasevako kandika 10,000 kokha 10,000 kokha mwina mwake zingatithandizire kupezeka zoti pomatha pachaka tapanga invest mu chinthu china chake kodi kaya tikayamba business kaya tikauda chimanga ndikuzachigulisa mulini season kapena kaya tipanga chani whatever it is koma ndiye kuti no kandalama kadza tasungirako eti mwina zingatithandizirepo I know it's very very difficult komano let's tiziyambe kumaganizano kunja kwa mavuto athu eti kuti kodi no tingapange chani zomwe timapanga ndizi ntchito zathu koma can we think outside of the box ndi chaninso china chimene tingapange kuti mwina mwake tikutukuke fa apa ndi ntchitozi ndi obviously ndi sizingagwiretu pokhapokha mwina tikupanga mabizinesi kapena zinthu zina zake zoti no ndi zathu ifeyo za ifeyo ainu ake ndi ifeyo osati kuti mwina mwake tikugwira pansi pa ena ake mwina tikatukuke komano aside of that ayi tingavutiketu ndekuti kwa zaka kukhala ngati makaso kulimira anthu ekhalenso kulimira boma kumene chomwe akungotipasa ndalama yonena kuti tigule chakudya kuti tigwikane ndi mphamvu kuti mawa tikapitirizebe kulima khani aketu ndi imeneyo and tikamakamba izizi magayizi this is what we call capitalism system yoopsa kwambiri imene anthu ochepa ndi amene amapezeka zoona ndi amene akugwirano migodi ya zinthu yopangira zinthu controlling the means of production anthu ochepa anthu ochuluka ndi azigwira pansipo ngati makasu ino amene munaphunzira Karl Marx mumudziwa bwinobwino kuti no ogwira ntchito amakhala akuvutika pansi pa capitalism mabwana mtundamo akusangalala factory komwe amagwira ntchitoko ndizonena kuti mwana wa bwana a factory imeneyoyo kakang'ono tu kazaka 10 sikagwiranso ntchito kamangonera makaroni ku nyumba koma mu akaunti yake mmagwira ndalama zoopsa osati masewera kuchoka ndi kuti pasi pa thukuta la anthu amene akugwira ntchito ma factory muja ndipo kamwana kamene koko sikadzagunda kuchina chonse cha ku factoryko
ikoko moyo wake udzangokhala mpaka kalekale wabwino. That's the evil of capitalism. Kuyiparu kwa capitalism kumeneko ayi tingakambe chani system ndimeneyo tiyani tiyesetse ndithu mwina mwake kupeza koso zathu zochita ngati mabizinesi kaya kanda akazi athuwo kanda andani athuwo azitiyendetsera kufe kuthamangitsa izi mwina zingathandizeru mwapo ndi apeti komano nkhani yake ndimene atakweza masalari akuti